Vielleicht alle gut hier in der Kathedrale an daheim. Das ist schon gelungen, dass wir von einer hellischen Nacht schwätzen. Weil Nacht, das heißt Däistert. Und das ist schon am Anfang geholt etwas, was überhaupt nicht so positiv besagt ist. Ich kann mich erinnern, wie ich als Kind an der Vakanz bei meiner Oma war, da ist es so an eine verwölbte Keller raufgegangen. Da war es ganz düster. Und da hatte ich Angst, für raufzugehen. Düster ist etwas, was das Angst möchte. Düster nicht ist nicht etwas, wo wir gerne sind. Und das Bild von der Not, von der Düsterheit, ist schon richtig passend zu der Zeit, an die wir leben. Weil durch die Pandemie vom Coronavirus ist der Bemol düster ging. Du hast nicht mehr von deinem Fried Leben oder gut Leben vermitteln kann. Da fühlt sich dann ein Bemol isoliert. Es fühlt sich allein. Es kriegt eine Angst. Wie ist es mit dem Abkommen? Schaffen es, für weiter leben zu können, mit meinen Geschäften, wenn immer zugemäht wird. Angst aber auch, wenn den Todesannoncen an der Zeitung gesagt, die viel mehr heftig sind. Sicher, eler Leid, die nach Gären und mit Fried ein paar Jahre gelebt hätten. Ja, da geht es düster. Und da sind wir dann an dieser Nacht, die wir hellisch nennen können, weil Christus an der Nacht geboren wird. Und er versteht, dass das mehr wie eine Angabe von Zeit, von Stunden. Das weiß, dass an der Welt, wo es düster ist, geboren wird. Und hier ist das Licht, was an der Düsterheit erkennt. An dem Licht, an der Düsterheit, das ändert alles. Stell dir vor, einen Raum, wo es ganz düster ist. Und da geht dann ein Kerz angefangen. Dann ist ein Bemol nicht mehr eine Atmosphäre von Angst da. Nee, da geht es himmlisch. Da fühlt es sich wohl und fühlt es sich geborgen. Und dafür können wir so das Bild gebrauchen, dass Christus das Licht kennt, als was dann als Düsterheit kennt. Christus ist der Erlöser. Und das ist ein Retter. Und das ist etwas, was wir auch vergessen. Wir haben so eine religiöse Kultur gehabt, wo wir ganz verschwommen Christen tun, wo nicht mehr auf Details, auf Konturen angeht. Christus gesehen wir als ein guter Mensch, der alles gut möchte, der gut mit uns meint. Aber man hat vielleicht vergessen, dass hier der Erlöser ist. Man vergisst, dass hier der Erlöser ist, weil man in unserer eigenen menschlichen Erfahrung nicht mehr gemeint haben, dass wir einen Erlöser brauchen dürfen. Weil wir gemeint haben, wir könnten uns schon selber erlösen. Es gibt uns schon immer gut gehen. Allo,
wo wir gesehen, dass das falsch ist, dass das gerade nicht so ist, da können wir uns da freuen, dass Eis eine Leser Geburt ist. Den es dem Licht kennt. Weil das Bild von Licht, das sind für die schönsten Bilder vom Herrgott zu schwätzen. Und hier könnt vom Licht an eis Deichstadt aus Leif zu Eis, weil ein Eiserfahrung von Deichstadt delen will. Und das ist etwas ganz Ernstes. Da das nicht der Gott, den als menschliche Misere von der Perspektive von der Ewigkeit aus gesagt und dann ein bisschen Matlet man das sucht. Aber da das ein Gott in Perspektive wechselt. Ein Gott, den als Menschheit erkennt. An Eiserfahrung, die Erfahrung verschiedene Verengem von Eis. Aus der Perspektive von einer gemeinsamen Menschheit heraus gesagt. Und mit großer Liebe gesagt. Und geht dann so weit, dass sie selber an die Deichstadt vom Tod hergeht. Und damit ist auch an der Erfahrung vom Tod ein Licht präsent. Dafür können wir als Christen Menschen von Hoffnung sein. Auch wenn es düster ist. Auch wenn wir keine Funken von Hoffnung rundherum gesehen. Wir können die Hoffnung an unserem eigenen Herz fangen. Il y a un autre concept que nous avons oublié, c'est le concept de péché. Parce que si Jésus est notre sauveur, dans un catéchisme classique, nous avons appris que Jésus nous sauve de nos péchés. Mais ce terme de péché n'est pas quelque chose que nous apprécions beaucoup. Et en fait, nous, l'Église officielle, les évêques, les pasteurs, nous en sommes un peu responsables parce que nous avons toujours parlé du péché dans des termes de moralité. Alors l'Église, le doigt élevé, qui dit ce qu'il faut faire, et avec le temps, l'écart de notre vie quotidienne et l'écart de ce que les prêtres nous disent, cet écart devient tellement grand que nous rejetons alors ce concept de péché. Mais le péché n'est pas un concept de moralité. Le péché est un concept religieux. Cela veut dire que nous avons des pensées, nous avons des attitudes et nous avons des actes qui, en fait, sont contraires à notre humanité et tuent en nous ce qui est vrai bonheur, le bonheur en profondeur, le bonheur qui est paix du cœur et paix de l'âme. Et je pense que dans nos sociétés occidentales, nous avons perdu cette joie de vivre, ce goût de la vie. Et comprendre que Jésus nous sauve du péché est une expérience chrétienne fondamentale pour vivre, pour pouvoir vivre en plénitude, pour pouvoir aimer la vie. Et en fait, c'est là l'appel de Dieu. Dieu voudrait que nous aimions la vie, même si cette vie est menacée, même si cette vie est fragile.
Et s'il y a des gens qui pensent que le péché n'existe pas, je voudrais vous en donner quelques preuves. 2 petits articles que j'ai lus sur le camp de Karatepe qui remplace le camp de Moria sur l'île de Lesbos, où maintenant il a fallu vacciner les enfants, non pas contre le Covid, hélas non, mais contre le tétanus. Pourquoi ? Parce qu'il y a des rats qui entrent dans les tentes et grignotent les bébés. C'est la honte de l'Europe. C'est l'Europe en 2020. Un autre article disait que beaucoup d'enfants ont perdu le goût de vivre dans ce camp. Ils ne veulent plus vivre. Ils ne perçoivent plus aucune joie dans leur quotidien affreux et monotone. Et parce qu'il n'y a aucune perspective de pouvoir sortir de leur misère. Là, le péché humain, et c'est le péché de ne rien faire, est très concret. Un troisième exemple est une mail que je viens de recevoir aujourd'hui par un petit groupe de catholiques engagés qui rapporte à quelques évêques et au Saint-Père les morts en Méditerranée. Aujourd'hui même, 24 décembre, veille de Noël, un bateau avec 40 personnes a été naufragé. On a retrouvé une vingtaine de cadavres dans la mer, hommes, femmes, enfants, et on est à la recherche des autres personnes qui occupaient ce navire. L'Europe en 2020. Voilà, cela nous montre que nous les hommes, nous avons besoin d'un Rédempteur, d'un Sauveur qui nous ouvre le cœur pour pouvoir aimer. Un amour pour les personnes proches de nous, l'amour en famille, l'amour pour les personnes que nous rencontrons. Et ce serait si beau si cet amour pouvait s'étendre dans des gestes concrets pour toutes les personnes qui sont seules, même ce jour de Noël. C'est notre choix. Nous pouvons vivre Noël en faisant une fête superficielle qui ne nous contente aucunement, ou nous pouvons faire de cette fête de Noël être avec le Christ une petite lumière qui entre dans nos ténèbres, qui éclaire notre nuit et qui alors fait sens et qui redonne le goût de la vie. Amen.